Uria atiele Mathaya Makai atongeria na nkiama ya DCP bakinya kaunti-ini ya Meru. Akari mwiri uyu Embe nibaumirite na kwira njuri nende nibwatiwe ni Meru na muno ntere ciembe. Bakiaria, bwite Gachagua, Linturi na atongeria bangi nibaibo baniri buru kuliunga kaunti-ini ya Meru. Kiama ii nikwirirwa kinya Meru kwambiriria ntuku ya ruyu mwanka ntuku ya Jumapili. Dennis Mugendi na rwono ruu. DCP utakofanyika hapa Maua. Muciini umwe wa gicigoone kia ubunge kia Igembe South kuri kumwe kwirigiritwe ndiunge ya atongeria ba kiama kia DCP kiria gitongeretwe ni Rigathi Gachagua, akari na nkero inyingi ni baciumiritie kubagwata ugeni. Ndiunga ya Gachagua Meru County, nkimwira ae karibu, na e karibu ringi, na nkienda kwira abunge betu ba Meru County bauire Gachagua ati ya Meru. Ibu tumukaribisha. Tumukaribisha. Atubua onyo. Itukwigua bwina tumicemanio nyuma yetu na ya uwe John Paul, unte mio wite inya mheshimiwa. John Paul uwe wegembe na arachoi. Itukwira itukumea nukubwithia mucemanio yo kuvuruga Gachagua. Gachagua ena right yote kimbea Igembe, Gachagua ena right yote mbea Meru County, na itukwira kinya abunge bau bangi bonthe kabaiwate. Gachagua i mwana o Mount Kenya, na itumwendete, na Kwina antu ndiraibirue oro, abunge babangite kuthangana ni mucemanio. Rwari turomete twi Gen Z. Twaugire batu Gen Z eitire maandamano yaria twari ya financial bill. MP yetu uria twathurire Igembe South nombire utuma twatura thereke nyingi muno Maua. Tuti tayari utura thereke ingi. Twaromba batu Gen Z tukabire Gachagua, tukabire mucemanio. Bwi tayari? Bwi tayari tukabire mucemanio? Ndera MP wetu wa Igembe South. Iba twakwere kura, ukiakulwa, ukiakwere mucetho yo kumisa muntu ruyu. Yo kumisa muntu Saturday. Wo mubunge uriite miaka, uria utigwa ile ntore kwa thirikari. Miaka iu yo ithatu, wo twetheretie atia? Twere ibarabara iya no bwithitie. Twere ni mbao iya no twenjerete cia rui. Twere ni cukuru iya no bwithitie. Kenda utwira twakaribisa Gachagua Meru. Karibu sana Meru, bwina Linturi, na Linturi tugwete mberu piu, niwe mutongoria utwe Meru. Na we mubunge, nontu bweta bwakara nthi nyuma, ute mirandi twaibu uturiterete inya jumwe, jwa kuua, jwetete utwiteria mbunge, uwe jwijite Meru, ijo riko jumwe utwiteria we mubunge etu, ya we John Paul. Twire ni barabara ii ya Thiru, kuuma aa kwina Mathiru, itikilike inya mauru. Barabara ii yongwa, tobocio, kwina Mathiru, bandu itiukilika, iteteta na ngari ka iteka inya na mauru. Barabara iu cionthe utiyo utubwithiria, nimbi utwira we no utubwitheretie na uria nyuma mbunge. Arome bangi ba mbunge baeta cia mirandi eweta kwoo, na atwi tukurewa ithina Meru. Nimbi untu antu bokabira Gachagua na Linturi ateya Meru. Bwatukabirira munene etu, bwatukabirira mutongoria, uu nwe tutambuite ntura cia Meru, na tutigora nongi, uu nwe wijite ututethia Meru. Kinya uni ndi umwe kwaria kwa John Paul, ni mbetete ku nkarema kwona utethio, na ndi na mbeca, ndi na murito wa ngasi, na ari mucii o thaa ii, thaa ii ndi na murito mucii, na nkerwa ndi na John Paul na mpe mbia cia thirikari, bambira uti mbia, bambira mantu aku mbicira yo andika, ngaandika ringi, Jesu asifiwe. Ndaandika nkabera itu bampandike itu mbikirire nini, bambira mbia ni irathirire. Na thaa ii ndebera ngiri 35 icio ndi nacio, bambira imbendi mwana ndi. John Paul no kana. Ruto one term. Kasongo one term. Mantu a kimera kia miraa, kiria kiretete thina inene muno sana sana, kuumania ma MP yetu. Tukureta mwandiki yetu munene sana, CS Mithika Linturi, twamukumia obisine, MP betire direct baringa kura cia umuruta nare itine kiria iguru, kenda bamea kuinga mianka ba Kindiki nare SCS, ethwa deputy president ataruura mianka, itureire kumea uti MP utikuria milioni 2 cia miraa kuuma ki tax iria igukume airport na ariku. Ibo nontu kimera yetu kiretete thina inene inene kwenda borisi, endi tutikua i borisi tukwenda na turiua President Kasongo one term. One term. Mithika Linturi pa. Power. Gachagua pa. Power. Kasongo nyumba. Nyumbani. Muzalendo ta. Gachagua itumukaribisite ndene Meru, bana muntu witwa Mithika Linturi, na mwenda Muzalendo tubere bae karibu ndene Meru, nontu Meru yo. Nontu Nontu ma MP yetu, ngwaje gwita kuwa yesa, ya batu Embe South, mukacio barabara ikuma Magwe na Magimongoro nagurire ilami, Therone nagurire ilami, Iko nagurire ilami, Atheru nagurire ilami, barabara Kimongoro ibagurire ilami, barabara John Paul yongwe kuma athi gwite kio ibagurire ilami, kuntu kugwitwa Kamburu ibagurire ilami. Tukauria maendeleo yabo irari, bukiwa yesa, iyo iku mwananchi agirira, antu mwananchi alwelwe na ritho retha, ngwi yenu iwita kuwa yesa, uti maendeleo mbonete ndene ya Embe South ya ukilukirira mheshimiwa wetu, ura ndene, muntu witwa Ruto, ngwi iwita kuwa yesa, ibi bituma tukua. Batu uti maendeleo twonete, na we maendeleo yara mbonete wonire miera nkinya ya Mithika Linturi ya MP. Stima cia Mithika Linturi ya MP. Kana gandiki mwarimu, ndaitari, cibu, sabusibu, kana gaikwa ibande, gaikwa KRA, gaikwa kanchu, gaikwa nduma, gaikwa prison, ka Mithika Linturi, atu aku twanyare, John Paul, utenje si kekurira, utenje si kinya umwe twaigua theti atia andikite, Gachagua wi karibu, ndene Meru, bwina Mithika Linturi, na Mwenda Mzalendo, na baatu wananchi, na Mount Kenya, wi karibu. Dennis Mugendi, Weru TV, Igembe South, kaunti ya Meru.